وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ӏарбойн мотт Ӏамабар ваджиб ду аьлла Ӏеламнаха. Ӏарбойн мотт хаар. ТӀаккха Къуръан, أفلا يتدبرون القرآن, АллахӀа Къуръан чохь. Къуръан тӀехь ойла еш бац уьш. Бехк баьккхина боху Ибн Таймияс, Ибн Джарир ТӀабарис дуьйцу шен тафсир мукъаддима чохь. Иштта Шайхул-Ислам Ибн Таймияс дуьйцу, АллахӀа бехк баьккхина Къуръан тӀехь ойла хӀунда ца йо аьлла. أفلم يدبروا القول. Къуръан чуьра дешнаш ойла ца йора техьа цара? Ойла ца йинера техьа цара бохуш, АллахӀа бехк баьккхина хилча, хьоьга ойла ялур ма яц хьо цунах кхеташ хилча бен. Цундела Ӏарбойн мотт вайн Ӏамабар вайн ваджиб ду, Ӏамо безаш бу Ӏарбойн мотт. Суна ца хаьара, сан бала бацара баьхча гӀуллакх дацара. Дин ма ду, уггар коьртаниг вайн дин ма ду, хӀара дин хьан кхочуш хилча бен, хьо дуьненахь, эхартахь хьо ирсе хир ма вац. Ӏарбойн мотт, хӀинца хьуна дин Ӏамадан, хьуна Ӏарбойн мотт беза. Ӏарбойн мотт ца хилча, дин хьуна ца Ӏема. Ӏеламнаха хӀун боху: ما لا يتم الواجب إلا به فهو الواجب аьлла. Хьоьга ваджиб дан, хьоьга хӀума ваджиб хьуна Дала тӀедиллина долу хӀума, хьоьга и кхочуш далуш дацахь, цхьацца хӀума тӀехилча бен, и цхьацца долу хӀума тӀехила дезаш долу хӀума дара, иза а ваджиб хуьлу боху шариӀатехь Ӏеламнаха. Масала, суна ламаз дан тӀедиллина дуй? Ду. И ламаз соьга далуш дац, ламаз эца хи ца хилча, ламаз ца эцча. Ламаз эцарна отдельно Ӏибадат Дала тӀедиллина ду. И ламаз эцар суна ваджиб хилча, и ламаз эцар суна цӀена хи деза, и цӀена хи да ваха а суна ваджиб хуьлуш ду. Масалан, суна жумӀа тӀедиллина ду Дала, жумӀате ваха. Суна и жумӀат суна ламаз тӀедиллина хилча, и ламаз сан жумӀат соьга дан ма ца ло, со маьждиге дӀавахча бен. И маьждиге дӀавахар а суна тӀедиллина хуьлуш ду Дала. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна дина, вай дин Ӏамадар ваджиб ма дуй, فاعلم أنه لا إله إلا الله. Хьуна хаийла, шена Ӏибадат дан хьакъ дерг иза АллахӀ цхьаъ бен воций хаийла хьуна боху. Хьуна тӀедиллина ду, хьо бусалба хуьлуш вац ахь ши шахӀадат далийча бен. Ахь тоьшалла дарца бен АллахӀ цхьаъ хиларца, шен Ӏибадат хьакъ долуш и цхьаъ бен ца хиларца, юха ахь тоьшалла дарца, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан элча хиларца. И дуьхьа ши шахӀадат далар хьуна тӀехь ду. ТӀаккха, وتقيم الصلاة, ламаз дан дезаш ду. وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة, закат далар ду. وتصوم رمضان, марха бутт кхабар ду. وأن تحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. Хьан ницкъ кхачахь, хьаж дан ваха везаш ву хьо. И пхи хӀума хьуна ваджиб, أركان الإسلام, ислам дин арканаш ю-кх уьш. И хӀума, и пхи и кхочуш ца хилча, хьан дин кхочуш дац бохург ду иза. ТӀаккха и шадерг а хьоьга Ӏама цунах кхета хьо ца ло, хьуна Ӏарбойн мотт ца Ӏемча, Ӏарбойн мотт хьуна ца хиъча. Ахь ламаз бисмилла доьшур ду ахь, цунах хьо кхета кхеташ доьшур дац ахь. Хьо кхета везаш ма ву ахь, хӀун дуьйцу хаа дезаш ма дай хьуна: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. И дешнаш хӀун боху хаа деза хьуна. Фатихьат хӀун боху хаа, иза хьуна хаа дезаш ду. ТӀаккха Ӏарбойн мотт بلسان عربي مبين Къуръан чохь. Къуръан ша доссийна Ӏарбойн, билггал болчу Ӏарбойн маттахь доссийна ша. بلسان عربي مبين. И Ӏарбойн мотт, ас хӀун Ӏамо деза? ХӀун хаа деза суна? Ӏарбойн мотт хьо Ӏамо лууш диъ хӀума ду. Диъ хӀума. А диъ хӀуманах, и диъ ду Ӏилма ду цигахь. علوم العربية и ду, Ӏарбойн маттахь долу диъ Ӏилма. И диъ Ӏилма хьоьгахь хуьлий, хьуна Ӏарбойн мотт Ӏема. Дуьххьарлерниг متن اللغة. Дешнаш Ӏамадо ахь. Ӏарбойн дешнаш хаа деза хьуна. متن اللغة. Ӏеламнаха охьадехкина жайнаш ду цигахь яздина. Мусалласат, мусаллас Къутруб, мусаллас Ибн Малик. Дукха, кху цхьа дош хьадала ду, кхаа тайпана маьӀна долу цунна. Масала, иштта аьлча хӀун маьӀна долу, иштта аьлча хӀун маьӀна долу, хӀора дашна хьа а дуьйча, цӀералла яздина байташ ю цара, Ӏарбойн мотт Ӏамош. Цхьаболчара дӀо шиӀраш Ӏамайо, жахӀил заманахь хилла, хӀинца муӀаллакъат ал-Ӏашр, 10 ю уьш. МуӀаллакъат олу цара, жахӀил заман, ислам дин дале хуьлу, уггар чӀогӀа яздина дешнаш, байташ ю уьш, шиӀраш олу царах. Доцца аьлча, дуьххьара Ӏарбойн мотт дешнаш Ӏамо деза, хӀинца и Ӏамош ду вай. Ӏарбе байна дерг Ӏамош. Шун дуьххьара Ӏалашо ю, Вай Ӏарбо дешнаш Ӏамадо вай. ШолгӀа хӀун ду? Мотт хаьа, и Ӏарбой дешнаш дарий, церан и Ӏарбо, цига, хьо дешнаш Ӏамийча хьо кхета, и болх бинарг мила ву хаьа хьуна. И хӀун болх бу хӀара? Хьанна тӀебоьжна? Тоьхнарг мила ву? Кхеттарг мила ву? Дараба Муса Ӏийса аьлча. ХӀун дина цара? Тоьхна, тохар болх бу. Хьан тоьхна? Хьанна тоьхна? Мусас тоьхна. Хьанна тоьхна? Ӏийсан тоьхна. Муса, Ӏийса ца чекхъян хӀума схьатера ма юй цигахь. Ӏарбо ма нахьу ахь ца Ӏамийча, Ӏарбо грамматика, нахьу шолгӀа Ӏилма ду. А и ца Ӏамийча, хьуна нийса тӀаьхьа ца кхуьу хьо цигахь, нийса хьаьрка ца туху ахь цигахь. Дешнаш чеккхингахь туху еш хьаьрка ца туху ахь. И болх бинарг, болх шена тӀебоьжнарг мила ву ца хаьа хьуна. Дуьххьара дешнаш Ӏамадо ахь, шолгӀа нахьу Ӏамайо ахь. КхозлагӀа сарф Ӏамайо ахь. Цо хӀун Ӏамадо хьуна дешнаша, нахьван дешнаш чеккхе Ӏамайо хьуна. Дешнаш чеккхе хуьлуш йолу церан хьаьркаш Ӏамайо хьуна. Масалан, болх бина Ӏарбоша, и болх бинчун Ӏарбоша марфуӀ до иза. Болх шена тӀебоьжнарг мансуб бо цара. Хьуна хаийта. Масалан, дараба Зайдун Ӏамран аьлча. Дараба фиӀл ю, болх бу, Зайдун аьлча. Тоьхнарг мила ву? Зайд хӀунда ву? Цу тӀехь домма ю еана. Домма тоьхна дела, марфуӀ ду иза. ТӀаккха хьанна тоьхна? Ӏамрин тоьхна. МафӀул иштта болх, шена тоьхнарг мила ву? Шена хӀума кхеттарг мила ву? Ӏамр хӀунда аьлча, цу тӀехь мансубаш фатхьа деана, цу тӀехь Ӏарбоша иштта хьадеана бохуш Ӏамадо. Иза нахьвас дуьйцу хьуна. КхозлагӀа сарф. Сарф хӀун дуьйцу хьуна? Цхьа дош, цуьнан чаккхе хийцар, تغيير أواخر الكلمة, иза нахьва ю. Деши чаккхенаш хийцалар. Амма чаккхе йоцуш, юкъера дешнаш хийцадалар, иза сарф ю. Масалан, аса катаба аьлча, цхьа маьӀна долу, аса хараджа аьлча, ша араваьлла иза. Ахраджа аьлча, цу хьалха алиф тӀетоьхначул, ахраджа аьлча, араваьккхина цо кхинарг. Хьадара аьлча, ша хьавеана иза. Ахьдара аьлча, цух цхьа кхин хӀума хьаеана. Я ахьдара фулан, и кхин стаг хьавалийна цо. Хьудур, хьадара аьлча, и хуьлу, яхьдуру, ухьдур, хьудур, хийцадаларш, дешнийн, цуьнан абния, цуьнан кепаш хийцаялар, вай цӀахь хьал, насара янсуру, янсуруна, тансуруна, янсурани, тансурани бохуш, массанхьа насарш Ӏамош хилла-кх, Ӏарб мотт Ӏамочу хенахь. Иза цо сарфо Ӏамадо хьуна. Иза хаа деза хьуна. Дешнаш Ӏамийча, нахьва Ӏамийча, сарф Ӏамийча, балагӀат Ӏамайо. Иза красноречие оьрсийн маттахь аьлча. Ӏарбоша цара цигахьа къамел дечу хенахьа цара цхьа тайп-тайпа услубаш лелайо цара, тайп-тайпа некъаш лелабо цара стаг кхето. Церан самукъадаьллачу хенахь олуш дешнаш ду. مراعاة أحوال المخاطب олу цара. Стаг хьуна дуьхьал къамел деш волу цуьнан хьолага хьаьжжина. Масалан, со зало дуьйцучу меттехьа, со ван сингаттаме хӀуманаш дийча, ас деш долу къамел балигӀ дац. Кхача хаза, нийса догӀучу меттехь де. Къамел нийса далахьа, догӀучу меттехь. Со, масалан, цхьаммо зуда яьллаш самукъадаьлла бохуш шу, со хьа а веа, Делах кхера шу, къематде тӀедогӀуш ду бохуш, ас хӀуманаш дийча, ас къематдийнах лаьцна со хьехамаш бан вац дӀа а гӀоьттича, и цигахь догӀуш дац, и хьехам бан безаш бу, ну, и шен меттехь беш бац ас и. Или ван, нах тезет ю, со цигахь ван, самукъане хӀуманаш дуьйцуш волавелла со цигахь. Цхьа самукъадолуш хӀуманаш дийцуш волавелла со. Иза уже догӀуш меттехь дац. مراعاة الأحوال олу цунах, хьолаш ахь лардар. Цо хьуна красноречие Ӏамайо. Цундела АллахӀа Къуръан чохь: «ذق إنك أنت العزيز», тӀаккха: «وبشرهم بعذاب أليم», масалан, кхаъ баккха цара лазаме долу Ӏазапца. Кхаъ баккха цара лазаме долу Ӏазапца бохург хӀун ду? Кхаъ муха боккху лазаме долу Ӏазап хилча? Амма цигахь лу ат-тахаккум, Ӏарбо. Цигахь лууш дерг царна, цара кхаьрдаш санна, цара деш долу сийсаз долу дела, цара керстанал дина дела, цара АллахӀна Ӏеса хила дела, АллахӀа цаьрга, иштта самукъадолуш лела шу, амма шу чаккхе иштта хир ю шуна боху, тахаккум ю иза. Царах кхаьрдаш санна олуш ду иза. И хӀуманаш хьо кхета, и кхо хӀума хьо, диъ хӀума вай Ӏамадой, тӀаккха вай кхетар ду. Вай Къуръанах кхетар ду дӀадешча. Дешнаш Ӏамийча ахь. Хьуна болх бинарг, болх шена тӀебоьжнарг, болх хӀун бу. Я мубтада, хабар, фаӀил, марфуӀ, фаӀил, мафӀулун бихӀи хӀун ду хьуна хиъначул тӀаьхьа. ТӀаккха хьо кхетар ву, тайп-тайпана хьаьркаш еттар яц ахь. ТӀаккха хьуна ахь красноречие Ӏамийча Къуръан чохь лууш дерг хӀун ду? «واسأل القرية» аьлла, юьртиг хатта аьлча, юьртиг хатта аьлча. Цигахь лууш дерг хӀун ду хьуна хаьа? «واسأل أهل القرية», юьртахь Ӏаш болу нахе хоттуш ду ахь. Юьртахь лаьтташ долу пеношка, дитташка хоттуш ма дац ахь, хьо кхета цигахь. Цигахь лууш дерг мажаз ю, яц. Прямой лууш дерг ду, переносный маьӀна ду. Цундела кӀезиг ма хета Ӏамош дерг. Вай цӀа дуьххьара Ӏарбий бен дерг чекх а яьккхина, дешнаш а Ӏамийна. Кхо хьайогӀу, кхо сарф а яьлла шуна. Кхо хьуна оьшург жимма нахьва а яьлла шуна. Кхин цӀе чекхволча жимма балагӀат хӀуманаш Ӏамор ду шуна. ХӀара чекх ма яьлла отдельно вай нахьва Ӏамор ю, сарф Ӏамор ю, балагӀат Ӏамор ю. ТӀаккха Къуръан дуьххьара вай доьшу, и кхо-диъ Ӏилма вай Ӏамийначул дуьххьара вай тафсир дешар ду. Тафсир доьшуш, тӀаккха Къуръан чохь деана долу шадолу дош Ӏамор ду, Къуръан хӀун боху хетар ву. ТӀаккха жимма хьадис Ӏамош, фикъхӀ Ӏамош, Ӏакъидат Ӏамош, дехьа-сехьа дойр ду. Лекха волчу АллахӀа массарна тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.